Ya Habibi, ya Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jami' azwajihi wa dzurriyyatihi, jami' sahabatil qarabah, ila arwahi jami'il anbiya wal mursalin, jami'il malaikah muqarrabin, jami'il fuqaha wal muhaddisin wal Qur'an mufassirin was sadah sufiya al muhaqqiqin, wa ila arwahi jami'il awliya min masyariqil ardi wa magharibiha, jami' masyayikhina, muallimina, ustadzina, mudarrisina, jami' ajdadina wa jaddatina, wa li jami' qarabatina, jami' walidina, jami' auladina, jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, khususan ila ruhi Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ibrahim Khalil, Syekh Muhammad Zaman Al-Madani, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, Syekh Abud Al-Banjari, wa Syekh Muhammad ibn Umar Al-Battani, wa Syekh Zainuddin As-Sumbawi, Sarwani Abdan Maisaman Mulia, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, Syekh Muhammad, khususan daerah Syekh Abdul Samad, Syekh Abdullah, lana lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikah muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid daraini amin. Kana asyaddan nasi tawadu'an wa askanahum bi ghairi kibrin wa ablaghahum bi ghairi tatwilin wa ahsanahum bisyra. La yahuluhu syai'un min umurid dunya. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih sangat daripada manusia merendahkan diri, dan terlebih sangat segan akan dirinya, padahal ia tidak kibir, yakni membesarkan akan dirinya. Dan beliau terlebih sangat ia fasih perkataan, padahal ia tidak melanjutkan perkataan. Dan nang terlebih baik ia daripada segala manusia menyukakan hati. Pandiran Nabi tu katuju barataan urang, sanang hati barataan mandangar suara Nabi. Padahal tiada menyusahkan akan dia itu oleh sesuatu daripada pekerjaan dunia. Wa yalbasu ma wajada famarratan syamlatan wa marratan burda hibratin yaminiyatin wa marratan jubbata sufin ma wajada minal mubahi labisa. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memakai barang pakaian yang mendapat ia akan dia. Maka terkadang ia memakai akan syamlah, yakni kain bulu yang hitam. Dan terkadang ia memakai akan kain selendang hibrah, hibrah Yamaniyah tu nah, yakni kain yang buatan negeri Yaman. Dan terkadang ia memakai baju jubah bulu onta atau bulu kambing. Maka barang yang mendapat ia akan pakaian yang mubah, yakni yang diharuskan, maka memakai ia akan dia. Asal pakaian itu boleh ija sidin pakai. Wa khatamuhu fiddatun yalbisuhu fi khinsirihil aiman, wa rubbama labasahu fil aisar. Adalah cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam itu perak. Sekali lagi, cincin Nabi itu adalah perak. Nah, yalbisuhu fi khinsirihil aiman, dipakai Nabi pada kelingkingnya yang kanan. Wa rubbama labasahu fil aisar, dan terkadang beliau memakai cincinnya pada kelingking yang kiri. Kadang berarti banyak di kanan jua. Tapi kalingking, Yurdifu khalfahu abdahu aw ghairahu yarkabu ma amkanahu marratan farasan wa marratan ba'iran wa marratan baghlata syahba'a wa marratan himaran wa marratan yamshi rajilan hafiyan bila ridain wala imamatin wala qalansuwatin ya'udul marda fi aqsal Madinah. Terkadang Nabi itu berkendaraan serta di belakangnya itu hambanya atau orang lainnya bersama dengan dia berkendaraan. Dan terkadang berkendaraan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan kendaraan barang nang didapatinya akan dia. Apa nang didapati sidin, itu nang dipakai sidin. Terkadang ia berkendaraan kuda, terkadang berkendaraan onta, terkadang berkendaraan bagal. Bagalnya ni bangaran syahba. Nah, dan terkadang berkendaraan keledai. Nah, himar. Wa marratan, dan terkadang ia berjalan kaki, farasan. Nah, yamshi sidin tu rajilan, kadang Nabi berjalan batis. Hafiyan bila ridain. Nabi kadang berjalan batis, nah, dengan tiada berselendang. Bila rida, bila imamah, wala qalansuwah. Nah, Nabi kadang berjalan dengan kada memakai kasut, kada memakai sandal, dan tiada berselendang, dan kadang jua kada bersorban, dan kadang jua kada bakupiah. Tu bajalan sidin. Dan terkadang ia pergi melihat akan orang sakit pada tempat nang sehabis-habis jauh di negeri Madinah. Sehabis-habis jauh. Ini parkara Nabi bajalan. Nah, kadang-kadang sidin bajalan tu bisa beselendang. Bisa jua bajalan sidin kada pakai kasut. Nah, dan kadang jua sidin bajalan itu kada basurban, baselendang kada, basurban kada. Dan kadang kada bakupiah. Kadang haja tuh kada bakupiah. Kadada sidin sambahyang kada bakupiah. Pahami baik-baik. Jadi munnya kada bakupiah sembahyang padahakan sunnah Nabi, pikirakan seorang. Kalau baduduk, bajalan, sidin bisa aja kadang bakupiah, kadang kada. Bajalan lain sambahyang. Ini bajalan sudah kada bakupiah, sembahyang kada bakupiah pulang. Kada larang banar jua kalau kupiah tu lah. Sarah ja kupiah tu, kupiah haji kah, kupiah hirang kah, kupiah jangang kah. Nah. Asal kupiah ngarannya. Pici hitam sama aja kupiah jua ngarannya. Cuma memang kupiah hirang ni ngalih dililiti bulang. Kaya ampun paturas tu ngalih dililiti bulang. Tapi ini ciri khas Indonesia. Nah. Mun dililiti bendera merah putih, nah, nyaman. Nah. Artinya, kita itu cinta negara. Jangan ikutlah doktrin pencucian otak. Sayang Al-Quran kah aja sayang Pancasila kah? Nah. Sayang agama kah, sayang negara kah? Nah, ini dua nang kada kawa dipisah. Pancasila itu lahir dari Al-Quran. Coba, coba. Pertama, sila pertama apa? Ketuhanan yang Qul huwallahu, wa ilahukum ilahu wa. Ayo, dari Quran kada? Apalagi sila kedua, Mat? Hah? Hah? Apa? Nang kedua, sila kedua apa? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Allah berfirman, "Innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan." Suruh kada babuat adil? Disuruh. Sampai keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Samuaan kutipannya Al-Quran. Jangan dilupakan. Nah, kita tidak bisa melupakan sejarah. Tanpa datu-datu kita, orang-orang tua kita, pejuang-pejuang kita dahulu, kita kada bebas belajaran kain, kada bebas. Sekarang kita merdeka, Mengaji nyaman, sekolah nyaman. Cuma namanya suatu kepemimpinan tuh tidak ada yang sempurna, itu aja perlu kita garis bawahi. Kalau ketidaksempurnaan, bagaimana kita dukung kepemimpinan itu agar bisa menjadi, nah, bisa menjadi lebih baik, bisa menjadi lebih adil. Yuhibbut tiba wa yakrahur raihata ar-radi'ah. Ar-radi'ah. Wa yujalisul fuqara wa yu'akilul masakin wa yukrimu ahlal fadli bi akhlaqihim. Adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu kasih akan bau-bauan yang harum dan benci sidin akan bau-bauan yang busuk, dan terkadang duduk ia bersama orang-orang fakir, dan terkadang ia makan bersama-sama orang miskin, dan memuliakan ia akan orang yang terlebih baik dalam perangai mereka. Wa ya'lafu ahla syarafi bil birri lahum yasilu zawi rahimihi min ghairi an yu'asirahum ala man huwa afdalu minhum la yazfu ala ahadin wa yaqbalu ma'ziratal mu'taziri ilaih. Adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu menjinakkan orang nang mempunyai kemuliaan dengan berbuat kebajikan bagi mereka itu, dan memberi ia akan zirrahim, nah, yakni akan kerabatnya, dengan tiada melebihkan ia akan mereka itu atas seorang yang afdal dari mereka itu. Dan tiada ia benci akan seorang dan menerima akan orang nang meminta uzur kepadanya. Wa yamzahu wa la yaqulu illa haqqan, yadhaku min ghairi qahqahatin, yaral la'bal mubaha fala yunkiruhu, yusabiqu ahlahu wa turfa'u aswatu alaihi fayasbiru. Terkadang adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yamzahu, bagaya sidin. Kadang Nabi bagurau jua, bagurau-gurau. Wala yaqulu illa haqqa, tiada berkata di dalam bergurau-guraunya itu melainkan dengan perkataan yang benar. Yadhaku min ghairi qahqahatin. Nah, Nabi itu yadhak. Nabi itu tertawa dengan tiada qahqahah. Nah, kada terbahak-bahak, ha, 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 itu kada ada nang kaya itu. Nah, kalimat terbahak-bahak. Ujar bahasa kita napa apa, anu, bahasa banyak, mangalangkang, nah, itu nah. Ngalangkang, ha, ha, ha. Kada mau tapi kita. Dan kadang-kadang yaral li'ba al-mubaha fala yungkiruh. Nabi tu kadang-kadang malihat, nah, akan orang nang yal'ab, li'ab. La'iba yal'abu itu bamainan. Nah, malihat orang-orang nang bamain-main. Nah, Nabi tu kadang melihat orang nang bamain. Main nang mana? Main nang mubah. Pindiknya boleh mainan itu mubah, boleh. Nah, Nabi bisa aja melihatnya. Fala yunkiruhu, maka Nabi kada maingkari akan dia. Yusabiqu ahlahu. Nah. Dan terkadang ia yusabiq ahlah. Kadang Nabi itu berlomba-lomba akan ahlinya. Nabi itu bisa balalajuan bukah lawan Aisyah. Oh, nah. Wa turfa'u aswatu alaihi fayasbiru. Dan terkadang mengangkat oleh seseorang akan suara atas hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang nang tinggi suaranya, nyaring, keras suaranya di hadapan Nabi, maka fayasbiru, Nabi sabar. Ujar kita petantang petenteng di hadapan Nabi. Suara no tinggi. Nabi sabar aja. Wa kana lahu liqahun wa ghanamun yataqawwatu huwa wa ahluhu min albaniha. Dan adalah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam onta yang baginya air susu. Ada baginya onta tadi banyu susunya. Dan ada baginya kambing yang ada baginya air susu jua, ganam ni jua. Padahal ia dan ahlinya itu tiap-tiap hari memakan daripada air susunya itu. Nabi sakaluargaan tuh minum banyu susu onta, susu kambing. Nah. Wa kana lahu abidun wa ima'un la yartafi'u alaihi fi ma'kalin wala malbasin. Adalah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu beberapa sahaya hamba laki-laki, budak laki-laki dan perempuan. Padahal tiada ia meninggikan atas mereka itu dalam makanan dan di dalam pakaian. Yakni Nabi tiada melebihkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dirinya di dalam makanan dan pakaian atas segala hambanya itu. Jadi lawan pembantu tu sama nang dimakan. Nah, mun kita tadi makan pastel lah. Nah, pembantu makan pastel jua. Nah, kita makan misalnya ayam panggang, pembantu ayam panggang ya pembantu. Ada nini tuannya wajar aja pang mun tuan makan ayam, pembantu makan iwak karing kan pembantu. Tapi Nabi kada kaya itu sidin. Kadada, maka sanang hati tu pang ada bataan. Maka itu tu Mat ai. Misalnya tu kita maharap tanaga urang bilupah, bilupah meloko, bilupah marumput, nah, bilupah menyemprot, bilupah mutik lombok. Nah, apa yang kita makan? Oh, kita di rumah makan nasi bungkus. Makan-makan jua nitu nasi bungkus. Kita makan daging di rumah, makan-makan jua dah daging. Kita makan wadai nang wadai amparan tatak misalnya, entah nyaman tahan. Makan-makan jua amparan tatak. Udah kue bulu misalnya. Oh, makan-makan jua. Kan nang ngarannya urang tu mambantui usaha kita, ya kalo tuh. Untuk nang 3 hari ini aja jangan dikirim, umai. Untuk 3 hari dibawa barang sagan palukuan. Ini musim dingin ini, jangan 3 hari, nang 5 hari gin habis aja. Hari dingin. Oh, aduh. Awak uyuh kada tahu. Padahal baunya pina ubah sudah, pina mar, bau marat sudah pinanya. Jar. Dijapai nang pina karas kaya batu dah. Ditawakakan bincul deh. Tutu dimakannya aja. Saurang di rumah, beh, amparan tatak makan wadai. Ada nini am nang bisa mengangkat rezeki kita tuh. Nah, nyamani itu jua. Kada berbeda Nabi makan lawan pembantu sidin. Wala yamdi lahu waqtun bi ghairi amalin lillahi ta'ala au bima la budda lahu minhu min salahi nafsihi yakhruju ila basatin ashabi la yahtakiru miskinan li faqrihi wa zamanatihi wa la yahabu malikan li mulkihi yad'u hadza wa hadza ila Allahi ta'ala du'aan wahidan. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu padahal tiada lalu baginya waktu nang tiada berbuat amal ibadah bagi Allah Ta'ala, yakni tiada lalu waktu melainkan ia dalam berbuat ibadah bagi Tuhannya, dan tiada lalu waktu melainkan ia di dalam pekerjaan yang tak dapat tiada daripadanya, daripada membaikkan dirinya. Dan terkadang ia keluar kepada kebun sahabatnya, dan tiada pernah ia menghinakan orang yang miskin. Sebab napa? Sebab fakirnya. Kita tuh bila melihat orang susah, jangan dipandang sebelah mata. Nah, Tuhan tuh kuasa aja handak membalikakan tumat ja. Nang kita di atas biar tajelapak taka bawah bisa. Nang si miskin ini diangkat oleh Allah jadi orang sugih. Tumat aja begitu. Maka jangan memandang rendah orang. Inya ini takdir Tuhan aja nang kaya ini, aku pun takdir Tuhan aja nang kaya ini. Kalau semuaan Tuhan nang mengaturakan, kenapa kita harus memandang rendah orang nang diatur Tuhan? Kita aja diatur Tuhan. Kita nang kaya ini dijadiakan nih aturan Tuhan. Inya tuh dijadiakan kaya ini. Siapa nang handak hidup susah jarinya? Cuma ngaran Tuhan maaturakan hidupku kaya ini, ku tarima. Ini mulia banar orang nang kaya ini. Ada nini hanyar diberi sadikit kacukupan kalabihan, udah melihat orang tuh. Nah, nih, ini. Nah, adanya lawas pang manusia nang kaya ini. Nah, ada tuh Tuhan memberi teguran, ada tuh Tuhan memberi keinsafan. Maka orang nang katuju melihat, memandang orang lain itu rendah daripada dirinya, paling lakas kana penyakit dalam. Nyatakan nih, penyakit dalam itu macam-macam. Penyakit dalam tuh jantung bisa, nah, jantung koroner bisa, apalagi liver bisa, maag akut bisa. Pokoknya penyakit nang di dalam ini nah. Salah satu penyebabnya, pemicunya timbul penyakit ini adalah memandang remeh orang lain. Hati-hati. Kalau handak dalam ini bagus, kuat, penyakit dalam nih. Jangan memandang siapapun orangnya, itu jangan dipandang rendah. Pandanglah dia lebih baik, lebih mulia daripada aku. Tek. Udah. Jadi kalau kita merasa orang tuh lebih mulia daripada kita, kadada nang kita pinta lawan Tuhan, doakan ulun lah selamat dunia akhirat. Itu aja. Amun kita menilai orang itu, nah, lebih rendah daripada kita, aduh, mau kita minta doakan orang rendah. Orang rendah, ada aku minta doakan. Tapi kalau kita menganggap orang itu mulia, nah, mulia dia di sisi Allah, kita memohon doanya. Lalu ujar, amunnya nang kaya guru haja jar orang, guru doakan Allah, guru jua didoakan salamat. Doa bit, doa. Bukan berarti murid itu lebih di bawah derajatnya daripada guru. Di sisi Allah tu nang berbeda nininya haja. Nah, casingnya tu boleh berbeda, tapi kalau isinya kada sama, jelas berbeda di sisi Tuhan. Jadi jangan talihat casing. Nah, ini sini jua. Kada tahu kalau kita isi di hati orang. Pina buridisan orang. Hah? Pina marigat orang paribasanya. Nah, apalagi pina susah ti, marigat tu kan pina susah. Lalu dianggap, nah, sebelah mata dilihat ditiring, tahu kada di hati orang isinya penuh dengan mengingat nama Allah. Hatinya tu kada putus mengingat nama tu Tuhan. Hah? Tapandang rendah wali napa habar? Hah? Maka ujar Nabi, siapa nang merendahkan guru, siapa nang merendahkan wali, satu, dicabut barakat usahanya. Dua, dicabut, diangkat hafalannya. Tiga, naudzubillah, dicabut imannya ketika handak mati. Ini nang paling bahaya nih. Ulun ja mun lawan guru kawa haja nyaman melihatnya masih, tapi mun lawan wali dimapa kawa dimandui. Si A ni wali, si B ni wali, tahu lah. Nang bahaya ni lah wali mastur, mun wali masyhur nyaman aja. Masyhur, nyaman dikenali, masyhur, terkenal. Mun wali mastur napa habar? Melihat pina miskin lalu maanggap hina, nampang tahinakan wali, habis am. Usahanya dicabut barakatnya oleh Allah, hafalannya dicabut oleh Allah, handak mati imannya dicabut pulang berubut, napa pang? Naudzubillah. Mun tacabut iman handak mati napa habar? Su'ul khatimah nini kada batahan. Dan tiada pernah ia menghinakan orang miskin sebab fakirnya atau sebab sangat tuanya. Uma nini zaman miskin tuha pulang, mana tuha mana miskin ja uma. Iya banget bang. Kada pernah menghinakan kemiskinan sebab tuhanya. Dan tiada, nah, napa di sini? Nah, Nabi itu lah kada mau ya takir miskin. Wala yakhafu malikan. Nabi itu kada yahab, kada guruna akan raja sebab kerajaannya. Maka menyeru akan orang nang miskin ini dan akan raja ini kepada berbuat ibadah kepada Allah Ta'ala. Kalau pang ada merasa kada nyaman menyuruh raja nih, pejabat nih, untuk, nah, berbuat ibadah kepada Allah. Nabi seruannya satu aja, tujuannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang raja kah, nang miskin kah, ada kada berbeda menyeru tujuan ibadah kepada Allah. Qad jama'allahu lahu siyaratal fadilah wa siyasah tamah, wallahu a'lam bishawab. Di sini aja, guru ada tamu di rumah. Nah. Mudah-mudahan sedikit kajian kita pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapak kami, ya Allah, dosa guru-guru kami, ya Allah, istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya.